ngắm đảy mưa sộc say, pác sơ kin đảy căn sộc sính, đa cô khân nang tay thảo tang, đa pang khân nang sính thảo ví. Sao pay tu lơn liu cha re minh pê, sao mưa tu cha chết bình an, tu lơn đảy bình an mát. Song cô sam cô chọn hết ta, song pang sam pang chọn hết ta, pay ta yang chu ăn sai sau châu phúc câu lộc câu sai. Chai pek cô lai lai chai quân mộ quân sai chai mang thay thân lành thân thay vi chai căn sương kim sương mộ kỳ chai chai pay lăng kỳ ta. Lễ này lễ chụp bình, pang này pang chụp mà, chụp bình mà pháp kê mừng tay, chụp âu kỳ chụp bình chụp thay bằng con. Chụp âu kỳ mà lung chụp pháp, chụp âu kỳ mà ác mà chụp thay, mà cha tang mừng pay, mà cha lươn văn con. Lễ này thay âu sana mông cô, pang này thay âu ổ bông hôn, đi thâu ốc khổ đi cha ba liu thử. Cô hư a bình mà mưa thái cô, cô hư bình quân mưa thái eo. Thảo âu a kỳ chô chung hổ liu cha ba liu tê, a dù dăm kim kim, dù dăm săn dăm mang tí tân. Bố hư săm bơ na dua tu chô tây khâm, bố hư khăn tam dù tu lao tây khổ. Cha chơ văn này, cau ngô tăm sô tí cha văn sô a, văn này mắc bạc văn này đảy, văn này tí sộc say, rừng đảy tí sộc chính. Chính mi lễ khẩn tang, chính mi pang khẩn thay. Thay âu sana mông cô, thay âu ổ hông hôn, mà cha tang, kek sơ mà cha lưng kek kí, kek tâm tí tang pay tâm săn tâm mang tang ốc. Tu lơn liu cha đảy minh pek, cha chek mừng chính đảy bình an, tu lơn đảy bình an, mát mẻ bác ca sân dương có cai pang. Ma quan sân dương ba cai tu, lục nam yang chín xa lai từ, con lai soi lai ta. Soi ta mưa say kê mung cha lục cha pháp bình thẳng cha tân tai quan lầu tẳng mã tàu. Soi ta mưa bác cả mi pang, soi hưng mưa bác quan mi lễ, lễ này lễ họ lý cha pang này pang lý thế. Cau năm tu chao la bồ pê, ngân sen tua cha lươn bồ thịt, bác sơi ngắm đảy mưa sộc say, bác sơi kinh đảy văn sộc. Các cụ cân năng tay sao tang pang sao phi lễ này sân cứu mau pang này mưa chao khay. Lễ này thay âu sana mông cô, pang này chụp âu ổ hông hôn, khám chô mừng pay thái a mưa a sưng a tì tang đang tì đô. Thôn khúc phưng pi thôn niên tì hưng hư a, lục ca bó cao a, liu cha ba liu sẻ khâu nằm tì bố peng, sen tì bố tít. Ngọ cu tì thay bong, nộp bang tì thay nằm, thay âu săn mông cô, thay âu ổ hông. Lễ này mưa tì chụp bình, pang này mưa chụp mà, chụp bình mà pháp kê liu cha ba liu sẻ, chụp bình mà tân say, chụp bình quân tân năng. Bình mà tân năng chính đảy pên quan, tân say chính đảy pên quan, pên tướng. Bình a mà bố đảy thái khô, bình ngôn mừng bố đảy thái eo, bình du phả tí lùng, bình du tâm tí tân. Mà lùng mưa chô pháp, mà ác mưa chô say a, bình mà khẩn phù phắc phù phi, bình quân khẩn phù xin ta mà. Mà ca sâm dưng bốc cải pang, mà quan sâm dưng ba cải tu, lục nam yang chín xa lai tu, con nam soi hương lai tang. Soi ta mưa say kê săn cha lân cha chu cha nghiên cha thiên sinh thiên pao pháp sanh sinh phay sinh đi si sa cô tham phúc chính chúng văn tổng tham đi cho pháp. Đi a bạc chỗ thay soi ta mưa bạc cả đi bang soi ưng mưa bạc quan lơ gầy. Lễ này lễ pì bao liu cha ba liu sẻ, khâu năm tì bố peng, sen mao pang kiu khay thu tăng căn pang tăng pi cô sốc cao pang sốc chô pa đi mù chinh tông binh mê mù. Lê nảy Thái săn Mông Cổ vòng ôn na, lê nảy chúc binh vang chúc mà chúc y mà hắc chô Thái mà xin mà chô pháp mà ăn mưa chô Thái mà chá tăng mình bay mà chá tay mình có nè. Bô binh mà du tâm sam pha binh tuân bô thưa nhã sam cô a, cái au cốc pháp cần say này au ký binh quân cần say kê a, dân đắng đảy cần quan, cần say đảy cần quan, cần chớ. Ba ca sâm dưng bốc cải pang, bác văn sâm dưng ba cải tu, lục nam nhăng chín xa lai tu, con nam nhăng soi hương lai tam. Soi xa mư say kê bi cha, say kê mi nhắn phụ tai ông, tông tên pếch thạch đại ông năn kinh pa căn tắc bảo ông say kê kê dòng kê tam. Tê tê chung pháp tung pháp công minh trần sinh đua sinh pang, phúc cơ tông pháp trì, pháp trình sinh công ngã đình bi sinh đi bi tư đề bi tịnh tư. Song tam bi chô pháp pết câu bi chô say a, soi xa mư bác ca bi pang, soi hương mư bác quan bi lê, lê nảy lê o liu chan. Pang nảy pang liu sê, khâu năm du chao la bô peng, ngân sen du bu lưng bô xít, bác sệt ngắm đảy mư du khay, đăm nảy bi a tô pinh. Đa cu cân nang tay pi sao tang, đa pang cân nang xin sao bi ơi, sa pê tu lưng đảy binh pê, sa mư tun cha chết binh an, tu lưng đảy binh an mát mẻ. Pang phai cân cha đăm kiu mau, pang pha cân cha lưng chau khay, chau khay ji an ti đảy kiu mau mơ ti tân. Lê dai sa pang chai han lê tăng cân tăng bi lê sụp cao pang mơ sụp sô, lê nảy Thái au săn Mông Cổ, pang nảy Thái au vong môn. Mưa sam chỗ mẩn pay, thùng cúc pi hưng pi, thùng pin pi hưng mơ. Văn nảy ki pi nong diu peng, ki lục lan diu đip, mi cu ti ngọp ba, Thái au săn Mông Cổ, mi pang a, Thái au vong au. Bô a ư du tu chỗ tay khâm, bô ư du tu lao tay khổ, tăng a au săn Mông Cổ, ma cha tăng lưng pay, ma cha lưng văn có nưng. Văn nảy nhăng mi lê chụp binh, nhăng mi pang chụp ma, chụp binh ma pháp kê hò liu cha ba liu sê, chụp binh ma tân say, chụp binh quân tân hư. Chụp au ki ma lông chô pháp, ki ma ác chô say chô xin ơi, ma cha tăng a khay, ma cha lưng an pha ba, ma cha tăng mẩn pay, ma cha lưng văn có nưng. Binh a tu pha mơn ti lông, binh tu tâm ti tân, tân phu phật phu phin, tân nu tin ta ma. Ma cha mơ tân công nắc chô binh mơ, cốc tung đảy chô ma. Nhăng au ki lục bốc pay tát sai, au ki con pay tát an ơi, bốc cơ sổ bang khăn kiều. Căn chư tai binh mã nhà, tai binh quân nhà, tỉnh ương ma cha tăng mẩn pay, ma cha lưng văn có nưng. A ca sâm dưng bốc cai pang, bác văn sâm dưng ba cai tu, lục nam nhăng chín xa lai tu, con na nam nhăng soi hương lai tam. Soi ta mư khay kê hùng cha chung cha cốc say kê mê say lùng say mô chô say tao say xin na say pháp hàng a sa lang ti. Lui lui vào bên trong đấy một tí nữa cũng được mà. Lui vào chỗ bà chính ấy này, lui đi đâu? Để cái đường này nó còn thắp hương, nó không vướng này. Say mô chô say tao say xin na say pháp mưa say tua mi ô chô say năng a sa năng xin năng say cun dăm chết say chế tổ sư thành sư pháp sư sư vi bàng quan. Pháp ba tảo sang pháp nguyên nguyên lở pháp mỹ huyền đơn. Ấy giờ háo chủ bốc pháp áo cặp phải đâm máu mình à. Áo phải đen. Pháp ba tờ là chú cha tảo đen. Say Cái này mi sửa cái tên mi sỉ hết lăng hết đấy. Thế là mi đô ra bên này mi đô. Đi mua 10 mét mới được. Không, tức là phải au là phải đen cái này 1 ký thế này chuộc thế nào được? 5 mét cũng không đủ. Quay vào, nó ít nữa còn có cái vải đỏ này xuống một mâm gạo, mâm gạo lại còn pạt lên cái cầu binh cầu mã vút lên, có phải là làm trò chơi đâu. Thế bảo có nhiều vải đỏ lắm rồi, tưởng là có chục mét đợt trước rồi, có một tí thế này làm thế nào được? Cứ đấy, lấy 10 mét về. Không thì lấy 8 mét cũng được. Về xong không ấy, quăng lên. Đấy. Lại bảo là có đủ hết rồi, cứ lấy chục mét đi. Để 10 mét về, mình đo đến đâu làm đến đấy này. Au mà thôn thôn khảu, inh pay, inh chăm căng ăn phải đi là thành từ cái cửa kia, từ cái cửa bên kia vòng sang hết đến cái tủ bên này xuống đây nữa. Bây giờ làm thế nào còn có cái đường lên thắp hương? Bây giờ còn có chín con ngựa, chín ông quan nó đứng ở đâu? Soi pha mư mắc ca mi pang, soi ương mư ba quan mi lệ, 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 ca pang lệ pang đình tệ. Ăn lần này tôi chủ có pháp chỉ pay ơ, mi chắc hết phải lư thầy. Sau năm dù chao lả mù pê, sẽ là dù cha lùn bố tít tơ bạc sẹc ngắm đây mự sốc thầy. Ba sư kia na đảy văn sốc sính đa khu cần nang tay sao tăng pang sao mi kiu mau pang mư chầu thầy. Thế nói rồi không các bà ngồi như này à? Cái cầu kia để chiếc cầu nối số nhà người ta chật thì ta bảo để ra ngoài đây, bắc cầu ra ngoài đấy. Thế bây giờ phải mang cái cầu ra, xong đang phải mang ấy về chiếc cầu đi, để người ta còn páo lên nè. Đấy. Nhưng mà đáng lẽ cậu tuổi riêng này mới mi sự thế thế này á. Măn dú tảu ăn xuồng đảy chính chơ. Chứ này cái cần au ốc nọng mà nên trộn của cậu va măn pay à. Ừ? Au cậu pay, chăng chính kiểu cơ đi. Kiểu mi, còn là cậu vô sự bảo lươn này, măn phải chế chứng tảu ăn tủ ai. Tảu cái công măn pay chính sự. Hết là măn au ốc nọng thôn ốc mà pay này. Cái này sai thêm sai á. Vô sự măn dú tảu này, hết là au mà. Đây là cái cầu à? Là cái cầu đấy à? Cái cầu ngoài này. Này, cái chuối ở đâu? Là bằng Bắc Lệ. Cổng đến Bắc Lệ. Chứ ăn tỉ nắm cái chữ tỉ măn ai nè, hết dạo quay dạo tiểu. Nó ở cái chỗ nó không cho nó ở, là nhắc đi nhắc lại. Lệ này lệ chuộc binh, phang này cơn chuộc mà chuộc binh mà phang kê họ đục ta ba đục tê. Chuộc binh mà tân say, chuộc binh quân tân năng, tân năng đây pên quan, tân say đây pên quan pên chơ. Lệ này mư thay bong, phang này mư thay đăm, thay au sa na mông khổ, thay au ổ bong môn. Thao ốc khổ sa ma chô, liu cha ết đang si hốc các khu ba thôn nên, dâu ca báo liu cha ết đang đảy hốc khả pi thông thúc. Họ li cha sa đe pếp tộc các khu nên pi thôn cốc pa hưng băn thôn đi nơ mơ. Cheng chơ văn lai ki lục ba bốc đi pên, lai chị em diu đíp ba mi lê tí tang, mi pang tí khân Thái. Thái au pa kẹc dăm ki tang pay ơi, kẹc dăm săn dăm mang tang óc ca bồ, tu chỗ Thái khân. Dua tu đao Thái cổ. Lê lai păng a lê, lê sinh a păng tông sinh lê bồ. Lợn vô cha nhà vô chư nhà vô nhà vàng. Ba ca săn dơng bó cai pang, ba quan săn dơng ba cai tu, lục nam nhang chín xả lai tu, con nam soi ưng mơ lai tam. Soi tha mư Thái kẻ bê cha bê phạt sinh, ê công tăng tăng đi công. Soi tha mư Thái kẻ dơng cha cục mi ô chỗ mi sanh. Thái mô chớ Thái ta phát sinh phát kinh nhà phát công mà tông làm đi chỗ phát sinh nhà bạc chỗ Thái. Soi tha mư bác ca mi pang, soi ưng mư bác quan mi lê, lê này lê a lê cha ba lê sê. Cha mi bác lư ກຳລັງລອງອັນສອງ ມັນຈະມີອັນສອງໄດ້ໄປແລ້ວ. ເຂົາວ່ານຳດູເຈົ້າລາເມືອງເປງ ຍັງເຊັ່ນດູດູລຶງດູອິກບັກເສກນຳໃນມີຈຸກໃນໃດໂຕກິນ ດາກູຂຶ້ນນາງໄຕ້ສາວຕ່າງປາງ ຂຶ້ນນາງເສັ້ນສາວວີ ສາວໄປຕູເລີນໄດ້ອາມິງແປງ ສາວມືທຸນຈາເຈກິງອັນ ເລໃນເລກິວເມົາປາງຂຶ້ນເຈົ້າໄຂ່ ເລໃນໄທເອົາສະນາມຸງໂກ ປາງໃນໄທເອົາໂອວອງມຸງ ເລໃນເລຫຼອກປິງ ປາງໃນປາງຫຼອກມາ ຫຼອກປິງມາພາບເກຍ ຂຶ້ນຈາງຫາພຍາບາ ຂຶ້ນຈາງເລົ່າພຍາບອກ ໂອ້ ບິງມາມັນດູຕຳສາມຜາ ຫຼອກບິງມາຂຶ້ນນາເກືອນາສາມໂປງ ຄະນະຜູ້ຟັກຜູ້ເຟນ ຂຶ້ນໂລສິນຕາມາ ມືກົກນາລະໂຈບິງ ໝູ່ກົກເລົ່າໂຈມາ ເລໃນເລຂ້າວຈຸງປາງ ຂ້າວໂຈເກົາລົກເກົາສາຍ ເກົາລົກຕົວຈາງກາຍ ແຊນສາຍຈາງອາ ບາກາສຳເຊິງບອກກາຍປາງ ບາກວັນສຳເຊິງບາກາຍກູ ລົກນາມຍັງຈີນສາລາຍຕູ ກໍນານາມຊອຍອຶງມືລາຍຕາ. Con dâu cũng được mang lên bố mẹ chồng để vào trong cái giỏ, cái bát rồi, cái giá thôi. Không biết để mang lên đè lên đấy không được đâu. Soi ta mư Thái kê hồng cha dơng cha nghìn cha sang cha thún cha la cha đi cha lăm cha lưng cha nhà cha chắp tỉ cô sang cô kinh tăng đúc lộ. Thái kê săm si ti pô vê nan ma lăm cái hô ma cha hải cha lăm chú vê tạp cha lăm chú vê. Công an ai sâm nê ta cái vê a soi ư tông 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 nê tông soi tò soi ta mư bác cả mi pang soi ư mư bác quan mi vê. Mệt lắm à chị ơi? Hả? Ra đây ngồi này, ra đây ngồi với thầy cho nó mát này. Tê này lê ho chị a ho liu cha pang này pang liu tê. Cậu nằm bu chao là bố peng gần sen dù tư lưng bố thịt. Bác sẽ ngắm đây a mưa thúc tay văn này thúc câu một văn sẽ đi chào văn sẽ hòa đi đi chào chào tay anh. Lê này khân nang tay kiu mau, pang này khân nang xin ti cháu khay. Cháu khay chỉ ân hò nung cha, mưn ti đai mau mưn ti tân bô đai tộc a lô ti chai, bô đai tộc lông tâm mi hàn. Lê Lai nảy lê tháy vong pang tháy đăm lê nảy tháy au săn mông cô pang nảy tháy au ổ. Lê nảy lê chụp pang nảy kơ ti chụp mà. Chua vinh mà pháp kê mà nà pay chụp au ti chụp chụp tay là bằng con. Ca chăm chưng bốc cải pang, bác quan sông, ta cải tu, đột nam yang chín ta lai tưng, con nam soi lai tưng. Soi ta mư tay kê hông cha, cha kê cha lai cha, ô phung cha, tu tăm bân bân na, bân bân quan nai chính. Soi ta mưa bác ca mi pang, soi ưng mưa bác quan mi lê, lê này lê lê cha pang lê lê khẩu năn ti bô beng, ngân sen ti bô tít đấy. Lai pi lai nọ, mi tô pa mà cứ dính po nữa. Bác soi căm đay mưa chúc tay tơ đay lau ti soi chính ta cơ cân nàng té kiều màu pán cân nàng ti ti châu khay. Châu khay a ti ăn ti đay kiều màu ti tân bô đay có ba đô ti mi chai bô đay tóp lưng cân mi a. Tu lơn măn ti đay mẹ bè, cha chẹc măn chứng đay vinh nhan, tu lơn đay vinh nhan nạp mẹ, tu này tu chai chao tay, chai nhan tay, tăng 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 đi. Chu này trục cầu pang trục cầu ba lệ, mẹ sinh pang trục đinh bè, pang tay thay au sa na mông tu, pang này thay au ổ mông mông. Chan này cân yếu cái lăng ơ. Bơng mưng, bơng cô này cũng bốc say bốc pháp. Ra cả bơng tai ta cũng ta mưng cũng hết say á, mưng cũng ra. Được mày, ta hết say. Ui. Ta hết say không mà hết à? Ờ, miên ơ. Đi nhìn nản đấy, ính ra mưng phải tặng ăn song cũng ta mưng. Mưng tăng mì tụ cay lòng song riêng ấy, mì sự đùa đâu. Tăng khảu ăn này à, mưng nặng trăng lơn này, đấy tôi say, mì sự áo bác thu đâu. Cốc ta mưng hết say mà này, mưng mì sự đai. Ta cũng hết say. Chăm mì chết say mì. Nà, pi nà ya, cứ lục mưng mì lệ khẩn tang, mì pang khẩn sính á, cáu mà lưng thứng lơn mưng liễu á, mưng mì tặng ăn song ở cáu á. Đây, phải khảo tụ cay ngữ mần, lăn tăn lòng ăn song thế này đi. Pang bác quan sâm dơm và cái khu lục nam nhằng chim xạ lai tu con nam soi hưng lai tam. Soi sa mư khay kê tu tam tường quan, soi hưng mưa tu nhà tường cả, tường bần quan tường phê, tường quan tu mò tường. Khảo tụ cay cuông, kê cốc ta mưng pên say pên chơng, mưng chỉ cứ nọc á, bay bán kín nương, bay mương, pên bong mưng chỉ nặng tí ngơ. Mưng mì hử kê ta mưng kin pên lửa. Mưng ti hử pá này nà hử kin nà nà pông mưng ti sung pi mà con song con mưng ti ta yơ. Cứ yếu yếu oi oi cái lắm. Lúc lúc con, cốc ta lôi pay lòng ít hung ngử, cốc ngả con pay du, cứ yếu cái lắm. Soi ta mư bác cả mi pang, soi hưng mư bác quang mi lê, lê này lê ê lục cha pang lục thê khảu năm bô tông lục thê mô tít mi lê tao bang bang tao. Lê này mư tít cao pang sứp tao pang lê mê sinh tông đinh mê mô ô lê này thầy ao sa na mông cô pang này thầy ao ô vong ngạ hùng. Ma cha tang kek sưng, ma cha lưng kek pi, kek pi tăng pay tâm mang tăng ốc. Lê này mưa chúc binh pang này kơ na ti chúc ma, chúc binh ma pháp kê mần pay chúc au ki chô xin chô say la văn có. Binh du pháp bi lung binh du tâm ti tâm khân phú pháp phú phiên khân lu xin ta trưởng mặt. Khân chăng ngã phái ba, khân chăng lau phia bốc ngã mưa ti a cốc ngã chô binh mi ti cốc lau wa chô ma. Khân này a ti pi nong ding peng, lai chỉ em diu đi ti bi a cu ngóp khân tang, mi pang ti khân thay. Ra lục xa mi ngóp xe nà, mi ngóp cay a. Ti pi nong a, mi pang mi a sen nga ngân a sen ngóp pa hư khân thay a, thay au sa ma mông cô, thay ki ô vong hôn, cái thảo lọc thảo lọc này. Cái chỗ lọc này. Ba ca thùng dâng a bốc cải pang, ba Phak păn chăm dưn va cai cu, lục ram nhăng chim sa lai cu, khom nam soi mưng lai ta. Soi sa cân chăng ha mê sam, soi cân chăng lau sam mê, soi sa cân cô chi na ya, soi cô ta na ta. Soi sa cân na tam sắp sin, soi mơ sin ta man, sắp mơ cân đô cô ê cân mơ soi lô kêm ma. Năm mơ chân nô a, ca mạc bô căm pa lin tao, cay mau bô căm tao lên xe, lăm mơ chân chi chi, cân mơ xịt chi châu, kẻo cân báo khay tu, kẻo lộc cân khay sa. Bây giờ à, lao mi chăn đi khẩn này đi ha mần à, ao sam ăn ra căng bò, tiếng vong à, chak khẩn sa lăn tinh sung bay, theo mi chak thứng à. Tơ na nộc sung bên sa, pê cặc pai bên sung, lục nam lai ma khâu sao ma bạc ông, con nam lai khâu sao bạc ta. Hang ca chưng khâu chạp khâu chưng, bạc bạc đi bưng bưng khâu chạp, lục nam lai đảy sa ma bưng, con nam soi đảy ưng ma khai. Phiêu này ma thưng khai bạc quan, pai này ma thưng nhà thưng chanh bạc ca, bạc ca nong công ngăn pao nam, bạc quan nong công tác pao mong. Công nam pao minh tim pao hổ, pao mơ thay chô, hổ cha ép ninh nhà. Sai ê chô, ton na ti mơ pia bóc pia binh, sai chung ton ninh mơ pha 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 pha, pia đe lai lục bao tap sai, phúc đe lai lên lai ton mơ tap an. Lục nam pha minh tem pao, lục ngân nọ dụ cha ê thinh, sơ lục a minh on thu bô panh. Hào quang lục tam cây bô qua, minh ngon a chiêu minh ma pháp lục, minh bang chiêu lùng tưng pháp thế. Chiêu bình ma chắng a tô trên, tai bình lùng chắng lau tô phủ. Mự tai ti căm ên tương cha, mự cha ti căm sung tương cả. Ba ca ti ta ca ti ba tương, ba quan mương ta ca mương ba tư, lông nam pao minh tim pao. Pao minh tim pao lục ên a dương cha ết đang thơ lục minh o la tiu bô bay hào quang lục tham cây bô bay. Minh o la chiêu, minh o la keo, minh a ma bác cả thâu cho la minh đang keo lùng kinh bác quan sổ cha. Bác ca ti tốc ca ti pé cương, bác quan mương tông mương pá sư, lục nam pao minh tim pao. Tình ao á, bớt lại tập, mi lại tin nó thôi đấy. Pao minh tim pao, ô pi pao, ô liu cha ba liu thế si đang đang si sổ si tên. Kho ca si kho ba lê pi. Pao minh tim pao, ô chi ên họ nông cha, sam đang đang sam bể, học chi pi đen phúc. Hả? Pet nhé. Cái này như năng, mình năng lên cái kề này, ao hửa này, cái kề Lưu Văn Chân này, ao hửa này, nó có chân đi. Hả? Đấy. Pao minh tim pao, ô pao mơ a, ô nông cha ba nông chê a. Ma kít na tui bốc bốc tui ư, hô a liu cha. Ha nè, thay này hết cứu dân, hết không tốn kém. Đang ngày chụp chất pet cân là phải chất pet bộ như cái này mới cần. Ao song bộ đấy ra. Hết từ song bộ song song đấy ra. Là ông bố chồng với lại con dâu là không được tắm chung. Là mưn song cái tôi mỉ mưn tăng phải a ngừng. Nhang cái say tôi phủ là mưn tăng phải a ngừng, mưn tăng mưn kêu cầu là đấy ra. Là chỉ cần là cái ví cái thôi đấy. Đi xem được cái bài sự ao ma hóc bộ, bài thêm mử lô, bài bộ, bài hóc tiệc thêm phủ thêm. Đảy nhá páo páo tĭng au nè. Páo mì thêm páo lan páo lý cha chi đang đang si sổ đảy 34 pi đên phúc. Lục và lưu họ chịu cha ết đang tham mi phúc đên pia. Bóc kẻ họ lưu cha ết đang 9 pi đên phúc nhị đang đảy hốc phúc đên pi lơn mi hốc cân há. Páo mì thêm mà páo páo mơ mơng tĭng si páo mơ ta tổ công. Ia, gỡ về đây cho năm nén hương đi. Mơ se ra si thổ công bắc lệ pon công a sinh mơ công đồng bắc lệ ti pon a công. Cái này mi công đồng bắc lệ, cái này cái này cô nằm thế này hả? Cái này mi công đồng bắc lệ này, không phải chính này. Công đồng bắc lệ pon công cô bé bắc lệ pon công bàn cô nằm thế này, bàn cô cai bề cô. Cái này cô bé công đồng này mi phải một bó hoa trắng cho nó. Bàn cô nằm bề này, bàn cô cai bề cô. Cô tí cô nô bàn kín nơ, cô công cô nô cô lần kín cô. Chả biết nó về công ấy không? Hết chỉ cái cân này, hết chỉ cái lăng mạ cân này. Ô, cái sống này nè. Chăng na chú nặng pai cốc cưng quan xin phiêu phiêu này tì khẩu thần thô tì pai này tì khẩu tam thổ công. Nô nằm màu thô tì chứng minh. Hả, chị đen á, áo cái áo tháo á. Con nằm áo thổ công. Tạo kim táng này. Hả? Tạo kim táng này. Tạo kim, pháp kim, mình nằm cái cân sen nưng. Pháp kim hay sen, nhưng là tạo kim hay tạo. Đền a công đồng bắc lệ pon công a cô bé bắc lệ pon công. Chang a, mỗi têu, mỗi thổ này mỗi têu, mỗi thổ này mỗi têu, nhăng sa thổ này không têu. Bàn a cô nằm bề này, bàn cô cai bề cô, thổ tì cô nô bàn kín nơ, thổ công cô nô cô, lần kín cô. Chăng na chú nặng pai cốc cưng quan tì xin phiêu phiêu này tì khẩu sa na thô tì pai này tì khẩu tam thổ công a. Bắc tắc tắc nhẹ. Lộc nam au thô ký chứng minh con nam au thổ công chứng kiến au ngô tây chào quân. Xin chào, xin chào, chào đầm thâu đầm. Xin thâu ốc cá hò, xin chào thâu đi ủng hộ tây nha. Xin nhà mơ kỳ nàng a sa mơ nàng tên nàng tây phủ sa lao tặng lính côn lao chỗ a. Song a lính tí ký cao san chữ chủ tỉnh tài đầm con đầm ôn đầm lăng hổ liu a cha. Sinh a miu ki cốc a pháp pa tạo kim ma pháp kim pháp cây tạo sinh đầm này mắc bắc đầm này tí ya này. Việt phép năng song bốc đon pang tơ tiên liu cha pin tâm năng song ngưng song ba đon lệ. Ra bên này, hạ mình chăng dêng cái nương với con này, hết nhang hết ăn tỉ chăng dêng nè, hết làm mình chăng rồi hết làm. Cho cái cây nó lui ra đường đây một tí chéo chéo ê, làm cái cho người ta đi vào thắp hương đường nào. Hả? Đầu óc không thông này bác mình tông không nổi á. Làm thì đến ra cái lui vào cái cột đấy xong mình chéo ra đằng này nè. Người ta còn lên thắp hương bàn thờ tổ tiên, chứ không thắp hương thì cúng bái cái gì. Nằm ơi pin kê năng song bốc đon pang. Chắng sát khửn mì năng ơi. Pin tăn năng song hưng song ba đon lê, lê này lê song bông, bông lê pang lê đầm, lê này kra cha đầm, bông hoa pang cha đi ti cháu khay. Lê này lê chụp binh pang chụp ma, chụp binh ma pháp kê mần tay, chụp au ký chụp chim chụp tay là con. Ma cha tăng chụp ma cha tăng mần tay ma. Bình mà Thái cô bộ, bình quân Thái eo, bình mà cần thu quân thủ bình, bình quân cần thu xin Thái. Đăm con đăm ống đăm lăng ngô liu cha ba liu tê hôn ni nẳng sóng bọc đon pang pin săn nẳng sóng gừng sóng ba đon lê. Mi pung căn này mà nè, hết ăn nọc thế thôi, hết ống nọc thế bay xong. Inh đã pung cái trang này tang, leo nha ăn au, cau tu ma, ma bơng ha tu, bơng si tu, gì ma gì heng dân ma, cái căn khảu ma thế này. Tua nao dao na pay, ai nao pay ta tân, sắp đeo nhăng mi bể chao, mi tang chao. Mi bể có căn lơ phê kíp bơ ya, phung thầy kê mơ a tỉ nọc ên, mơ a tỉ nọc đung. Căn a pô phak pô pin căn nu sin na ta ma, mô tin mô ma nọc ti pin ma pin ma ta ni na. Seng mơ thôn ép chô nhị chung sam chô ti chung a chô che pet cau chô a. Có ca hô li o liu cha lau ti mi ô chô phap chô mi sai pok phap ti mi sai sai mô chô sai tao lau ti mi. Chô ơi, pên a phép lòng a tiêu lộ chính trang, pên tận lòng a tiêu tang chính vị, tang cái song sam, ăn tang sam sam rồi khảu chô, tôi mi tang, tự dưng thế này mới chạy tang chô. Con áo chính cái này mới nặng khảu bay. Hả mãi ra hết 1 tiếng rưỡi đồng hồ, tôi sang hết đỉnh thả khi hả cân hả, tôi sỏi tôi pang vậy là cứ đấy cú mới nữa. Háo xí chính, ép chô, nhị chô, sam chô, cau chô á, pên phép lòng tiêu lộ chính trang, tiêu tang chính vị ăn, lặp thì ai cái thì nặng, vẫn tới sang ăn mì. Au cái tuổi khảu mà tang chô, con mày á, ăn au cau cau, vu còn nó mày lắm. Công nọc phải tang cái hu hu ha ha nọc cái. Đấy, bây giờ tang chô, tang chô bát này thì seng mơn, ta mi bê phải đe nhân tư ăn xong chô, thế tôi lông tải này mai, au ấy. Đấy, cứ bảo là, cứ bảo mi lái pin nọc lái,แต่ว่า mi hăn đi hao đi hạ vậy.แต่ mi mà coi cái gì nó cứ đây khu nhủng khu nhạc lắm á. Tổ pang hết chính đây này. Phải bảo lại từng đến hết ngay. Mi chắc hết thì ha bát ha thì thâu ấy. Tô bồ hết từng cơ hết cả là ký tiếng đồng hồ gài ngam ỉng mại mi sọc cứ hú hí hí ha ha ông nọ cái vậy. Cháu ơi, cháu lấy ba cái hương vòng ấy, cắm lên trên cao đi, để ít nữa không thắp lên đến nơi à? Có hương vòng không? Làm cái gì không? Xem một lần, hai lần tôi biết rồi nè. Đi chụp gốc Pháp à, 20 gốc Pháp rồi vẫn còn không nhớ cái gì. Au khửn tinh song vay, ca ăn lả khảu tê, au khửn ăn thổi sam chô này vay, mưn ca bên đến chặt thổi khảu lòng vay đây, lập tức ăn vay lưng khửn vay. Nai cốc cơng quan xin piu piu nai sing ết chổ nhị chung, sam chổ sì chung, hả chổ hốc chết pết cau chổ, cọ liu cha cốc nhị ổ chổ sì nhị sanh. Chổ chung piên phép lòng tiếu lộ chính trang, piên tăn lòng tiếu tang chính đi ơi, ông đi nắng song bốc lòng păng. Nắng song hưởng châu và trang cai đón lễ. Chổ cam nó liu cha va liu chê đảy kin bô lăm lia, phủ quy bô lăm tông, lê nai lê chổ pinh pang nai lê tì chú mạng. Chổ gao tì ma lông chổ pháp ma ác chổ say, ta pinh ma pinh say đảy pinh quân tân năng. Thảy au sana mông cô, thảy au ổ bóng nôn, ki chổ chung họ đi cha va liu sê. Ki chổ chung thôn cốc pưng pi thôn niên ti hưng mười, bắn nai ki pi nong đi peng lai lục đăng ti. Thảy au sana mông cô bóng nôn ma cha tang a kek sơng ma cha lông kek pi kek dăm pi tang bay kek dăm săn dăm mang tang ốc. Cô ư a ti a chổ chung a du chổ tay tâm bô ư tu lao tay khổ. Tổ tiên a ho liu cha va liu thế, năng song a bốc song pang, năng chang cai đon lễ, tu nao vào nao tay a nao nai đi ra cân. Không có cái thắt mơ nào lấy cái to thế nó chả vướng. Rót rượu đi, rót chè đi, rót chè từ trên kia xuống bàn, rót hết vào bàn đi. Chỗ nào rót chè nhá, không được rót rượu đâu. Su nao dao na pay, ái nao đảy ra tân, lặp đeo nhăng đi, du bao ti, chụp bình mô lông chụp mà bể cọc căn đư pết đi đờ. Mi bể phung mư thiên bắc chao tông, mi a bể cọc căn, phung tờ thiên mông ti chao đi. Mọi vị răng song a bóc tí bên, năng song hưng song ba lễ ta ơi. Chưng ngân a chu năng pai, cốc tơ ba, tê xin kêu, piu nai xin khóa sa, piu pai nai xin ca ta, piu xin. Mô mê năng cốc cảo đon pang, mê tham năng cốc kiêu đon lễ, lễ nai chỉ ấn nọ lông cha, đảy kin bô lông lê a, bô kê bô lông tông. Mi lê mư păng công, mê pang mư păng chức, păng công chức a mê sinh, păng công đinh mê mô. Ma cha tang mân pay, ma cha lưn tăn con ơi, chăng a tang đi, ma cha tang lị đi, ma cha lưn đảy đảy, con pay đảy con tay bô hư, chép bô thái tô ma. Bô đảy chắp bơng tha tô tê, tô la chơ đảy đảy binh pê, cha chép đảy binh a. Chi ăn a kên a câu bô khửn dài, kên ai bô khửn mô kơ. Mọi vị năng măn bóc tỉ bên, năng măn nương măn và lễ ra. Đua năm màu thung thản xin thầy, còn năm màu thung danh xin chương, bên bác cả mọi dương, bên xây đua mọi vị, nà pi tìm nà nong pháp kê trang lầu, nà lục nà bác cả nà bác lục trang ngã. Phun ni năng song bốc đon pang, phun tìm năng song ngưng song va đon lệ, phù nao giáo na bay, ai nao ai ra chân. Dê Lê nảy lê chụp pinh, pang nảy pang chụp ma, lê nảy chụp pinh ma pháp kê liu cha, chụp pinh quân liu chê. Chụp pinh ma khăn chang ngã ti khai ba, khăn chang lau khai bo, nơi mi ưa cô ba nát tia chô bưng, một tàu chô ma. Bưng tô pha ti lông, bưng tô tâm ti căn căn phô, pha ca phô vin, căn phô xin ta ma ăn. Nói bi năng song bốc ti bên, năng song hưởng song ba đi ra, đừng nhận chủ năng pai, bốc tưởng quan xin phiếu. Mấy ông nào có chăm lão bác nữa. Phiếu này ăn song phạt bác tù, pai này ăn song hưởng song ba bác ta người. Đừng là chủ năng pai, bốc tưởng quan ti xin phiếu, phiếu này xưng qua mương thổ ti, pai này xưng cá tạm thổ công hiếu pai. Lắm này, mưng au ông nọ quay, au ông nọ quay clip một thử khác, auไปปองไว้ cái sương lần là xin lục này mi lai không? Xe mưa thì thổ công bắc lệ pòn công, mưa đền bắc lệ pòn công, cô bé bắc lệ pòn công ngay. Xe mưa chân tình thì chân nhiều lung đổi chân sang pòn công, mưa pòn phiên pòn công. Có pòn công sam ca pòn công không sam mặn công bé tỉnh đô công. Thổ kỳ năng pác tang đon pang năng pác tu đon lệ lệ trái xa pang trái an lệ tăng căn pang tăng vi lệ kiêu màu pang chầu khay. Lệ này thầy au sana mông cổ pang này thầy au bông môn. Lệ này mưa chúc binh pang mưa chúc ma chúc binh ma pháp kê mần pay chúc au ký chô ký khay văn con ơi. Binh a tô pha tí đùng binh tô tân kê tân tân tô phak tô ăn xin ta ma. Mọi bi năng pác tang lê bên tang cân năng pác tu lê ta bác ca xin dăm ký tỉ tang bác văn xin dăm sân dăm bác tí lô. Sing pay thun pi đíp tăng ngắm pi văn tăng ngân sưng tốc tắc sưng nạp xe sưng căm pả tô teng sưng căm sung tô bắn sưng tốc năm khẩm lư ăn tô tỉ tỉ sưng. Sưng nạp tô tỉ tiểu đỉnh sưng pi ốc con sưng nộp tỉ ốc teng. Sưng ngại bô pha sưng na bô phơn sưng chung pháp mân pay chung tay văn con na. Sưng pi ốc con sưng nong ong nem đô sưng ngại bên na đôi ngại sưng này nhăng mơ bảng tai ta. Cơn ma nem tí kem ma đôi hồn đi năng pắc tăng đon pang năng pắc tu tí đon lệ. Năng con tí bô săng năng lăng tí bô nhà tăng cân tăng mi tí tăng tí tăng mi song năng pang tăng đon pang năng pắc tu đon lệ. Tu nào dao na pay ai nào này ta tận tận bục nhăng mi lệ chao từng con năm nhăng mi pang chao sinh. Ít thì khỏi sắp này này. Mi tủ sắp như ăn tu ăn thì thế mi đảy ốc mi ca lại bơ. Sắp cặp đi làm mi đảy mình ca lại. Nói đi năng pác tăng lê bên tăng cân năng pác tu lê đa tu na hả. Đây cái này á, chẳng có ba này bên này nhắc bạn tăng giấy này, mình mới nặng bên này này. Tu nào dao na pay, ai nào này ra tân. Hết đâu nào ít bọc bọc nó bây giờ. Sa ba tiêu nhang mi lê chào thân, con na nam nhang mi pang chào hử. Năng man bọc đi bên, năng man đường man ba lê ra. Nó na chưng na chô năng pay cốc cờ pan xin phiêu, phiêu này mưa chang a chang lùng, pay này mưa chang lau a chang mà. Đinh ơi chang lùng sa ba pác mà, chang khay mà lùng tin, chang khay lùng khay binh lùng khay, chang khay mà tương quan, chang khay la tương cả, chang khay mà tô khổ tô ai, tô chăm quan tô lòng. Cô ba chưng thế lang quan, bên sinh giả chiêu phương, tu lầm quan tu mô, tương bần quan tương phép. Tình ơi chang mà chang tu bao, chang bình chang tu khéo, tu cơ im coi chang, lùng im sai chang na. Chang mà song chang. chắng mà ác pay, chắng têng lông têng kên pay mà. Neng ơi, phăn phăn chắng đảy mà ti bên, phăn phăn chắng đảy lông đảy binh đảy da, phăn phăn báu mí khảu cai ống. Phăn phăn báu mí chung khai chợ, ống khảu ống kê tông, chung chư kê, sai khảu ốc quần bó quần kim. Sai khảu ốc quần kim quần ngân quần mà khảu khảu, chung quần mà khảu quần mà phá lung, chung quần lung quần binh phá kê, khảu quần mà tù quan. Chung quần là tương ca, khảu quần mà chắng ngà chắng lau, chung quần lung quần binh chắng ngà, khảu quần mà ký xin, chung quần lung khảu binh ký phá, quần pay song phản phản tính ngà, khảu pay chết pết phản tính kinh. Neng ơi, khảu quần mà ti bên, chung quần lung khảu binh đảy da. Lan phăn mơ chắng hả tòn binh, pết phăn mơ chắng lau tòn đa na tòn pay đam lơm xin, tòn pay lung pay binh lơm tay, tòn pay mà tương quan, tòn pay la tương ca, tòn pay mà khảu kim khảu ngân khảu ai khảu công. Ký kim ký ngân ký ai ký công, sang kim sang ngân sang ai sang công, văn kim văn ngân văn ai văn công. Ê ra quan a nhị quan sam quan si quan mư căm kim tòn binh nhà mư căm sung tòn đàn. Xe mi cúc cơng cai bàn diu thưng tam tòn binh diu thưng tuần tòn mà. Neng ơi, phăn phăn tòn đảy mà ti bên, phăn phăn tòn đảy lung đảy binh đảy da, phăn phăn mơ chắng hả hảu tam. Bên phăn mơ chắng lau hảu mê lung năm hảu kê mê lung mê ăn ti ô tung con năm hảu kê mê lung tam con hảu cai. Mi ti si chắng lau, mi chau ti se chau chắng ngà, ôn mi ốc tam vàng thâu chai, ôn mi ốc tam vàng thâu ti. Song nong ơi tam nang, song nong căm máy say ôn chau, tam nang căm máy kim máy kim mân nà, ôn mà ti âu tơ, ôn sau ti âu lơ. Song nong ơi tam nang, song nong căm bia đếp sai u tam nang căm bia kim ti ngân sai bầu bù lưm sai tàu bầu bù tàu sai qua. Tam pắt bên bên đi chau ác si pắt bên bên nắc chau kinh. Ching pên ki mê luk mê ra tai binh mê luk mê sang con tai mà. Song nong ơi tam nang, song nong pắt soi bốc mê tam, tam nang pắt soi kim soi ngân tam mê, tam mê đinh nang chê ang ti tai mê. Mê tam đinh chê kim chê ngân tai na, song nong ti tai na au thơ, tam nang ti tơ mư au pư. Mưa ta căm căm đầu khâu pa, ta mư căm căm bốc mà pư. Linh ơi, mạt đảy pác ti pơ, mạt đảy mư si chưng. Chê say khân chang hả khay sư, pết pan khân chang lau khay kỳ. Song nong khay hom bốc ốc pai, tam nang khay hom hom ba ốc pai. Hom bốc pai song hang, hom mơng hom ba pai song bơng, hom bốc pai song phak au na, hom mơng hom ba pai song hang au di, song nong ơi tam nang. Chê say khân chang hả kin sin, pết pan khân chang lau khân sư, ên tông a sô phớt, tông a sô lam, tam tông a sô ên. Bê na mi ên cai ca lông, bê lăng mi lông cai ca mì. Khửn sư lai bok chăm mơ beng sư lai cang pia, lai pé cang toi ngoi, lai eng cua toi tam. Kin a cai mon a cai ô cai sêu, kin phat đau phat đi phat lương, ching pên mê lục mê ân khăn kiêu kin năng ti ching chang. Ching pên kỉ mê lục mê tam, khăn kiêu kin tung ngăn năng ti ching ching. Mê lung mê ân khăn kiêu kin năng ti ti bên, mê lục mê tam khăn kiêu kin kiêu ngăn năng tăng lê dang. Chăn kiêu ốc chang phủ mê tam, phản kiêu ốc chang lau tam mê, xiên kiêu ốc chang phủ lê bên na. Phản kiêu ốc tam chang lau wa lê đa, bác cả si man bốc lông ta, bác qua si man ba lông um. Sai mư ti pên ma dom binh, mư sa ti pên binh dom ma, linh ơi dom binh ma ốc khong, quan ơi dom binh lông ốc khai. Binh ma ti ốc khai lô lông, binh quân ti ốc khong lô quảng. Ốc song sam thô ti, sam si ti thô công, ốc nam ốc thô kỉ khai binh, con nam ốc thô công, ti khai ma thô kỉ ma sung khai kỉ pắc. Thô công ma ác khai kỉ xin, khai ma ác si pang, khai tưng lông tưng ken se lê, lục nam mâu bác cả lai tưng. Lục nam au bác cả khai binh, con nam au bác quan khai ma, bác căn ma sung khai kỉ pa, bác cả ma khai kỉ sin. Au ăn cau binh cau ma ốc nong hê ma vay. Au ăn cau binh đaư đê à. Au ma lam khửn ăn bơng nai vay, ăn bơng. Mang ta đăng nai chi, mang khảu ăn song chô nai ma nì. Mang cái cầu binh này đặt sang bên cái cây này. Ồ, cái thằng này bảo mâm cái mâm gì? Mang qua đây đi. Bảo lấy cái cầu binh sang cái cột bên này đi. Ít nữa người ta phung cồng khảu vay tu bể tu mu, au cái mâm bông mà lăng háo tơ tẹc bạc tu lúc nãy bảo không nghe à? Vào trong cơ mà. Đồ, cái trước cửa nó cho nào. Ít nữa còn có cái nia gạo nữa. Thế lăng mệt ma ai mi chắc mày. Au ăn đong khảu ma long nai ma thêm. Au ăn đỏng khảu lông ê, ẻo inh hứng mê đe. Mi ăn đỏng à. Xin này mưn nà, có pháo bao nhiêu Trung Quốc này, xin này mi cá Trung Quốc phải au đảy nơ phải lặp ăn đỏng khảu hết phần mổ thế này à. Ôi giời ơi, một cái mâm đầy gạo. Mi chữ au ing máy pên ăn mổ nữa. Au tem đỏng khảu ai. Còn những tất cả bao nhiêu bảy cả cốc pháo bông các thứ để ở ngoài kia hết đây. Lúc nào cái mi mang vào để ngoài kia, bát nào cứ ra đây. Au ăn đỏng khảu té lỏ tức ăn ta, ăn cau bính cau mạ tức khảu chắng ăn đỏng pay dê. Au cái sự khoa này ọc ma dê. Mà hết mặn như này. Ra cái song mắm pán nhiều hả? Hả? Song mắm pán để đâu? Thế bây giờ ba con gà bơ đi đường đâu? Chuẩn bị bày từ nãy đến giờ. Ra tụi bên tụi cái đá thạp và au từ này từ trên này rồi. Hả? Hả? Tụi bên tụi cái đá thạp. Rất nhiều tụi au pa. Phải đen á, inh cái phải đen á, nong tiêu cao lại nhăng. Khẩn lại bay, khẩn tin chỗ cá bướng cái bay. Này, hạ sư thích men này, chị làm. Đâu rồi, cái để đốt vàng đâu? Lấy cái chậu về đốt vàng. Cô ăn phục đây, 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 mà đây. Mày để còn chỗ nào đốt vàng à? Không phải đốt vào chỗ đây để đốt bạt hen đâu, cháy nóng chết rồi. Ý ghép còn bạc, nó cao lắm. Ý nó có cắt được cũng được mà, nhưng mà ý nó còn làm, nhưng mà chị cứ để còn là tí nữa mới đốt vào. Đốt vàng đi. Lộc nam mau thay cái tu nam tẩy và nam mau tu nhà tu nhà. Cái túi này của ai thì bỏ ra đằng kia đâu, đỡ vướng. Mang về đã vướng rồi lại còn để vào đấy cái chân nhà người ta chân không biết đường để à? Au khăn khảu ăn tăng này mi đa. Chỉ cần này phá mai mi đa ơi. Lộc nam mau thay cái tu tam từng quan, con nam mau nhà từng quan, từng bần quan từng phê tu lầm quan tu mò cưng. Lộc nam au từng cả khay bình, con nam mau từng quan khay ma, từng cả khay ma bố khay đài, từng quan khay bình bố khay pau, từ ca đi đến khay quan. Con nam mì ngân chàng qua ao ngân tay mưa thung tan xin tay ngân chàng mưa thung kênh. Pên bác cả mọi giờ, thầy lông mọi việc. Na pi thêm na nong phap kể chang lầu, na lục na lam khẩn phap lông chang nga. Chưng e na dao tỏn pa, pia tỏn tân nơ tỏn lô chủ bố đài, tỏn tang quan bố bao, trừ ca đi nâng thay ca. Con na mi ngân chang, ti ca ao trong lòng căm điêu khúc đón đàn, khúc thương căm điêu ra đón đàn. Ai này tân ca tân bình, trong ai bên tân quan tân ma, tân kiều bình kiều ma mê ta, tân kiều lông kiều đàn, bác cả con tam mê. Kiều cai bia tam mê, kiều bình kiều ngân tam con mê na. Vừa đốt quần áo, vừa đốt vàng, vừa đốt quần áo nha, các quần áo rồi. Chưa, lúc nào bảo đốt mới đốt. Không, cái này không phải đâu, cái này để ít nữa còn làm cái tổ tiên đấy. Không sợ bà Then chửi nè, bà Then bảo làm tốt nè. Tí nữa đã bác ơi, chứ khỏi bắt đâu, tí nữa bắt, tí nữa làm, cứ làm nó.